Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Сап-салам юлташсем, пурне те, пурне те ырӑран та ырӑ ир сунатпӑр. Ҫӗнӗ кун пуҫланать, ҫӗнӗ кун кӑна мар, унсӑр пуҫне ҫӗнӗ эрне те пуҫланать. Тепӗр хутчен пурне те, пурне те сывлӑх сунатпӑр. Сывлӑх сунатпӑр та сенкер экран умне меллӗн вырнаҫса ларма ыйтатпӑр. Ҫичӗ сехет ҫитрӗ пулсассӑн, Алена пӗлетӗн, пирӗн телекуравҫӑсем ывӑнса канма кӗреҫҫӗ пулӗ тетӗп. Ҫавӑнпа та ир пулсан кӑларӑм сире чӑн-чӑн канлӗх туса парасса шанас килет. Мӗншӗн тесессӗн эпир ҫак кӑларӑмра тӗрлӗ темӑна сӳтсе яватпӑр, хӑнасемпе калаҫатпӑр. Ахальтен мар эпӗ канма кӗреҫҫӗ терӗм. Чӑнласах та урамра ҫулла хуҫаланнӑ май пирӗн ялта пурӑнакан куракансен ӗҫӗ-хӗлӗ те ӳссех пырать тесе калас килет. Ҫавӑнпа та ирӗк пар сире ир-ирех вӑй патӑр, Турӑ пулӑштӑр темешкӗн. Ну, ыттисем вара ӗнтӗ ман шутпа канса ывӑннӑ та пулӗ. Мӗншӗн тесессӗн кану кунӗсем иртнӗ эрнере пирӗн вӑрӑмрах пулчӗҫ. Раҫҫей кунӗ пулнӑ май, уяв пулнӑ май. Ҫавӑнпа та халӗ вӑй-хӑват пухса ӗлкӗрнӗ пулӗ-ха. Ҫак вӑй-хӑвата көрнӗре ӗҫлесе, ӗҫе пикенсе тӑкаклама хатӗр пулӗ. Ҫапла, ҫапла. Мӗнех, тусӑмӑрсем, тепӗр хутчен пурне те сывлӑх сунатпӑр, телейлӗ самант пиллетпӗр. Эфирта ир пулсан кӑларӑм, сирӗнпе вара эпир, Алена Арсентьева тата Мария Самделова. Пурне те, пурне те хаваслӑ та савӑк кӑмӑл-туйӑм кӑна сунатпӑр. Янра купӑс, кӗмӗл купӑс, чунӑма уҫҫа ярса. Янра купӑс, кӗмӗл купӑс, телее ҫеҫ йыхӑрса. Ах, юрату, юрату, илӗртет ҫепӗҫ туту. Купӑс сасси ян кайса, юратма хушать савса. Ах, юрату, юрату, илӗртет ҫепӗҫ туту. Купӑс сасси ян кайса, юратма хушать савса. Тӑван яла, аслӑ яла, таврӑнасчӗ каялла. Тӑван яла, аслӑ яла, эх, чысласчӗ малалла. Ах, юрату, юрату, илӗртет ҫепӗҫ туту. Купӑс сасси ян кайса, юратма хушать савса. Ах, юрату, юрату, илӗртет ҫепӗҫ туту. Купӑс сасси ян кайса, юратма хушать савса. Ҫамрӑк хӗре, чипер хӗре, парнелесчӗ сар чечек. Ҫамрӑк хӗре, чипер хӗре, ах, упрасчӗ чӗрере. Ах, юрату, юрату, илӗртет ҫепӗҫ туту. Купӑс сасси ян кайса, юратма хушать савса. Ах, юрату, юрату, илӗртет ҫепӗҫ туту. Купӑс сасси ян кайса, юратма хушать савса. Тавах, атте, тавах, анне, ҫак илемлӗ парнешӗн. Тавах, атте, тавах, анне, ҫуратса ӳстернӗшӗн. Ах, юрату, юрату, илӗртет ҫепӗҫ туту. Купӑс сасси ян кайса, юратма хушать савса. Ах, юрату, юрату, илӗртет ҫепӗҫ туту. Купӑс сасси ян кайса, юратма хушать савса. Эй! Янра купӑс, кӗмӗл купӑс, чунӑма уҫҫа ярса. Янра купӑс, кӗмӗл купӑс, телее ҫеҫ йыхӑрса. Ах, юрату, юрату, илӗртет ҫепӗҫ туту. Купӑс сасси ян кайса, юратма хушать савса. Ах, юрату, юрату, илӗртет ҫепӗҫ. Ах, юрату, юрату тесе юрларӗ Александр Сорокин. Ҫапла ҫав, юрату ҫинче пӗтӗм тӗнче тытӑнса тӑрать. Ҫапла. Мӗнех, юлташсем, паянхи кунпа тӗплӗнрех паллашар-ха тӳрех. Паянхи уявсем пирки пӗлтерес килет, аса илтерер-ха, паян ҫӗртме уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗ тунтикун мӗнех паянхи уявсемпе апла пулсассӑн паллашма пуҫлатпӑр. Паян пӗтӗм тӗнче ҫил кунне паллӑ тӑвать. Ҫак хӑйне евӗрлӗ уява ҫил хӑвӑртлӑхне тӗпчекен пӗтӗм тӗнчери пӗрлешӳ тата ҫил энергетикин Европӑри ассоциацийӗн пуҫарӑвӗпе уявлама пуҫланӑ иккен. Ҫавӑн пекех шӑпах та паян пӗтӗм тӗнчери мотоциклист кунӗ шутланать. Уява паллӑ тӑвас йӑла 1992 ҫулта утӑ уйӑхӗн 22-мӗшӗнче ҫуралнӑ. Шӑпах ҫак кун темиҫе ҫӗршывра пӗр харӑс арҫынсем машинӑсене килте хӑварса ӗҫе мотоциклпа е скутерпа кая пуҫланӑ. Ҫакӑн хыҫҫӑн ку ырӑ йӑла пулса тӑнӑ. Малтанах ҫак куна ӗҫе мотоциклпа ят панӑ. Вӑхӑт иртсен вара уяв ятне мотоциклист кунӗ ҫине ылмаштарнӑ. Палӑртса хӑвармаллах, 2008 ҫулччен мотоциклист кунне утӑ уйӑхӗн виҫҫӗмӗш тунти кунӗнче паллӑ тунӑ. Халӗ вара ҫак уява ҫӗртме уйӑхӗн виҫҫӗмӗш тунти кунӗнче уявлаҫҫӗ. Пирӗн телекуравҫӑсем хушшинче мотоциклистсем пур пулсассӑн эпир сире професси уяв ячӗпе саламлатпӑр темелле пулӗ. Сирӗн тимӗр лаша сире яланах кирлӗ ҫӗре вӑхӑтра илсе ҫитертӗр. Тата, паллах та, эсир ҫак тимӗр лашан рульне тытнӑ чухне тимлӗ пулӑр. Ну, ҫамрӑксем ытларах чухне ӗнтӗ ҫак мотоцикла ҫав тери килӗштереҫҫӗ. Мотоцикл хӑвӑртлӑхне тесе палӑртмалла. Вот хамӑр та ялта ялта пурӑннӑ чухне час-часах ачасемпе пухӑнаттӑмӑр-ҫке. Каччӑсем вара ярӑнтаратчӗҫ пире мотоциклпа. Ҫапла саламлатпӑр, паллах, мотоциклистсене пурне те пурне те. Унсӑр пуҫне ҫак кун 1967 ҫулта пӗрремӗш хутчен пӗр ҫынран тепӗр ҫынна юн куҫарнӑ иккен. Сӑмахран, эпир ӗнер кӑна Пӗтӗм тӗнчери донорсен кунне паллӑ турӑмӑр пулсассӑн паянхи уявпа та ҫакӑ питӗ тачӑ ҫыхӑнса тӑрать тесе палӑртас килет манӑн. Хӑйсен менелникӗсене ҫакӑн пек илемлӗ ҫуллахи кун кам паллӑ тӑвать-ши? Хуравне халех пӗлтерме васкатпӑр. Дмитрий, Иван, Константин, Мария, Ульяна ятлӑ ҫынсем паян менелник кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Эпир вӗсене пурне те чунтан саламлатпӑр. Паянхи кунран мӗн пур ыррине илмелле пултӑрччӗ. Унсӑр пуҫне, паллах, пӗлтеретпӗр, халех пӗлтеретпӗр, халех пӗлетпӗр. Кам-ши паян паллӑ ҫынсенчен кун ҫути курнӑ? Ҫак кун 1843 ҫулта Норвеги композиторӗ Эдвард Григ ҫуралнӑ. 1914 ҫулта паянхи кун Совет Союзӗн патшалӑх деятелӗ Юрий Андропов ҫуралнӑ. 1867 ҫулта вара вырӑс сӑвӑҫи Константин Бальмонт кун ҫути курнӑ. Хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паянхи кун Раҫҫей театрпа кино актриси, Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ артистки Анна Ковальчук паллӑ тӑвать. Вот ҫапла. Пирӗн телекуравсем хушшинче те ҫуралнӑ кун паллӑ тӑвакансем пур пулсассӑн, ак менелник кунне уявлатӑр пулсассӑн, пурне те, пурне те эпир саламлатпӑр паянхи уявсемпе, ҫуралнӑ кунсемпе, тен, пач урӑх сӑлтав пур сирӗн, ҫапла пӗчӗк уяв йӗркелеме саламлатпӑр. Саламлатпӑр, сӑмахран, ҫӗнӗ ир, ҫӗнӗ эрне, ҫӗнӗ кун пуҫланнӑ ятпа саламлатпӑр, ыр сунатпӑр та сиртен пӗчӗк кӑна ӗҫ тума ыйтатпӑр. Йӑл кулма паллах та, ҫӗнӗ кун пуҫланнӑшӑн, ҫакӑн пек ир-ирех хӗртсе пӑхакан ӑшӑ хӗвелӗшӗн тата паллах та ир пулсан кӑларӑм уҫӑ эфирта янӑранӑшӑн. Ҫак эфира, ҫак кӑларӑма эсир курса киленессе эпир тем пекех шанатпӑр. Тепӗр хутчен пурне те, пурне те ырӑ, хаваслӑ, телейлӗ ир сунатпӑр. Ҫулла ирӗсем вӗсем хӑйне евӗрлӗ пуян тесе палӑртас килет манӑн. Акӑ, сӑмахран, анне шӑнкӑравласа пӗлтерчӗ паян шуҫӑмпа пӗрлех тӑватӑ сехетрех вӗсем пахчара утӑ ҫулаҫҫӗ иккен. Ҫакӑн пек ҫӗр-ҫӗр, пин-пин ял ӗҫченӗ ман шутпа ире шӑпах та ӗҫпе кӗтсе илет. Ӗҫлекен вара яланах хастар, ӗҫлекен яланах хисепре пулнӑ тесе палӑртас килет пирӗн. Тепӗр хутчен сире ҫӗнӗ кун пуҫланнӑ ятпа саламлатпӑр. Ҫапла паянхи кун вара мӗнлерех иртессине, паллах, пире ӗнтӗ ҫӑлтӑрсем пӗлтереҫҫӗ. Ҫавӑнпа та тимлӗн пӑхатпӑр, тимлӗ итлетпӗр. Мӗн кӗтет-ха пире паянхи кун? кун канаш паракансем чылайӑн пулаҫҫӗ, анчах та ҫакӑ пурне те шанмаллине пӗлтермест. Вӑкӑрсем паянхи кун хӑйсен хаваслӑ кӑмӑлне пула кулса, сиксе ҫӳресе ыттисене тӗлӗнтереҫҫӗ. Савӑнмашкӑн чылай сӑлтав пулсан та хӑвӑра алӑра тытма тӑрӑшӑр. Йӗкӗрешсем паян пӗр канмасӑр вӑй хураҫҫӗ. Эсир паян матурлӑхпа пур ӗҫтешрен те ирттеретӗр. Ӗҫлӗ ҫынна ыйтусем парса ан чӑрмантарӑр. Хӑвӑрӑн туйӑмсем ҫинчен ыттисене каласа пама кирлӗ мар. Раксем, паян сире пурте айван ыйтусем парса тарӑхтарӗҫ, анчах та вӗриленсе кайма кирлӗ мар. Ӗҫтешсен умӗнче хӑвӑрӑн ӑспа ан мухтанӑр, пирвай хӑвӑра тума хушнӑ ӗҫсене пурнӑҫлӑр. Арӑслансене паян укҫа енчен йывӑрлӑхсем кӗтеҫҫӗ. Хӑвӑрӑн шухӑшсене ӗҫтешсене пӗлтерме кирлӗ мар. Вар-хырӑм чирлесе ан кайтӑр тесессӗн пӗлсе апатланас пулать. Хӗрсем паянхи кун питӗ те лӳппер. Сирте матурлӑх тата вӗрилӗх ҫуккишӗн пуҫлӑх та тӗлӗнӗ. Ҫул ҫинче тилӗ пек чее пулмасан хур курма пултаратӑр. Тарасасене паян тӑрӑшса ӗҫлемелли кун кӗтет. Пуҫ сирӗн канма вӑхӑт ҫитнине туять. Хӑвӑрӑн туйӑмсене итлеме вӗренӗр. Отпускпа ҫыхӑннӑ ыйтусене татса пама ӑнӑҫлӑ кун. Скорпионсем паянхи кун пустуях вӗриленсе тӑраҫҫӗ. Тарӑхни сирте ытлашшипех, ӑс вара ҫителӗксӗртерех. Канлӗ ыйхӑна путас тесессӗн каҫпа уҫӑлса ҫӳрени вырӑнлӑ пулӗ. Ухӑҫӑсене паян юрату, пурнӑҫ, ӑнӑҫу ҫинчен пыракан калаҫусем аванах йӑлӑхтарса ҫитерӗҫ. Ӗҫре кунӗпех пуҫа ҫӗклемесӗр вӑй хума тивӗ. Урӑхла майпа укҫа ӗҫлесе илме ҫук тесе систереҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Тукачакисен паянхи кун пӗлтерӗшлӗ ыйтусем ҫине хурав парас пулать. Апат вӑхӑтне ытлашши тӑсса ан ярӑр. Пӗтӗм ӗҫе вӑхӑтлӑ пурнӑҫламалли ҫинчен манма кирлӗ мар. Шыв тӑкансене паян ҫӑлтӑрсем хӑйсен шухӑшӗсене хут ҫине ҫырса пыма сӗнеҫҫӗ. Часах вӗсем сире кирлӗ пулма пултараҫҫӗ. Укҫа тӑкакланӑшӑн хуйха ан ӳкӗр. Юратура йӑнӑш утӑм тӑвассинчен сыхланӑр. Пулӑсене паян пур ҫӗрте те ура хураҫҫӗ. Вӗсем ҫинчен суя сӑмахсем калаҫаҫҫӗ пек туйӑнать. Ку пӗрре те ҫапла мар. Ӗҫе вӑхӑтра вӗҫлес тесессӗн тӑрӑшса вӑй хурӑр. Маттур пулсан часах пуйса та кайӑр. Милена Алексеева гороскоппа ҫӑлтӑрсен ҫулӗпе паллаштарчӗ. Пулӑсене Алена пуйса кайсси пирки пӗлтерчӗ-ха. Ҫапла илтрӗм. Ҫав тери лайӑх гороскоп тесе палӑртмалла. Ырӑ сӗнӳ канашпа пуян. Мӗнех, туссем, паянхи калаҫу пирки пӗлтерер-ха пирӗн телекуравҫӑсене. Мӗнех, хаклӑ тусӑмӑрсем, ӗнерхи кун патне каллех таврӑнатпӑр. Ӗнер эпир халӑхсем хушшинче блогер кунне паллӑ турӑмӑр. Паянхи кун та блогерсем пирки сӑмахламасӑр пултараймастпӑр. Мӗншӗн тесессӗн 21-мӗш ӗмӗрте ҫак сфера тата аталанса пырать кунран-кун тесе палӑртас килет, ҫирӗплетес килет. Блогерсем хӑйсене тӗрлӗ сферӑра тӗрӗслеҫҫӗ, тӗрлӗ енпе хӑйсен тетелӗсене ертсе пыраҫҫӗ. Ҫавна май пирӗн телекуравҫӑсен шухӑшӗпе паллашас килет. Эпир яланхиллех вӗсен шухӑшӗпе паллашас тесе Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ВКонтакте социаллӑ сетьри ушкӑнӗнче юлашки пост айӗнче ыйтӑм ирттеретпӗр. Унта эпир ятарлӑ ыйтусем ҫырса хӑвартӑмӑр, ҫавӑнта сирӗн шухӑшсене кӗтетпӗр. Ҫапла блогерсем пирки паян сӑмахлатпӑр, калаҫатпӑр. Блогерсем мӗнле кӑна енпе вӗсем палӑрмаҫҫӗ-ши? Хӑшӗ-пӗрисем ак апат пӗҫереҫҫӗ, вӗсем тӗрлӗрен ҫапла илемлӗн кам видеоролик йӗркелесе ҫапла ӳкерсе тен сӑнӳкерчӗксемпе илемлӗ хитре кӑна апат ҫимӗҫ пӗҫерме вӗрентеҫҫӗ. Теприсем вара кулӑшла сӑнӳкерчӗксем е кулӑшла видео кӑтартса ӳкерсе ӗнтӗ паллӑ пулаҫҫӗ. Пурте вӗсем тӗрлӗрен, тӗрлӗ енлӗ. Вӑт шӑпах вӗсем пирки калаҫатпӑр та. Вот блогерсем чылай тесе палӑртрӑмӑр. Пирӗн телекуравсем те паян ҫав тери хастар. Сӑмах май, ҫамрӑксем тесе палӑртмалла кунта хӑйсен шухӑшӗсене хӑварнӑ. пӑхса тухрӑм та эпӗ. Ҫав тери кӑшт каярах паллашӑпӑр вӗсемпе. Ҫапла, ҫапла. Блогерсем пирки сӑмах пуҫартӑмӑр та Алена тӗпрен илсессӗн блогерсен 89 проценчӗ те вот ҫамрӑксем пулӗ. Мӗншӗн тесессӗн ҫамрӑксем паянхи кун иртен пуҫласа каҫчен пӗр-пӗр суйланӑ ӗҫре тӑрмашасшӑн мар. Хӑйсен блогне аталантарса ҫак блогпа та ӗҫлесе илесшӗн. Вӑл, сӑмахран, паянхи кун темиҫе миллионшар ҫын ҫырӑннӑ блогерсемшӗн тӗп ӗҫ укҫи тесе палӑртас килет. Тупӑшлӑ, чӑннипех те. Анчах та блог ертсе пырасси вӑл ҫав тери ҫӑмӑл ӗҫ тесе калаймастӑп эпӗ. Мӗншӗн тесессӗн, юрать-ха ҫапла енчен те сан ҫырӑнакансем нумай пулсассӑн, сан, тен, пӗр-пӗр ятарлӑ ҫын пур пулӗ-ха. Ну, ун пек блогерсене эпир пӗлетпӗр пур чӑннипех те. Тен, пӗрре кӑна мар, вӗсем шӑпах тытса пыраҫҫӗ ҫак ҫакна пӗтӗмпех йӗркелесе пыраҫҫӗ. Енчен те ҫын пӗр-пӗччен блог тытса пырать пулсассӑн, кунта вара ӗҫлемелли чӑннипех те нумай. Кунӗпе те ҫӗрӗпе шӑпах ӗнтӗ телефон ӑшӗнче лармалла. Мӗншӗн тесессӗн халь ак пурте куҫ пирӗн тӳрех илеме асӑрхать. Ҫавӑнпа та сӑн ӳкерчӗксем те илемлӗ пулмалла. Ҫавӑн пекех ҫырма та пӗлмелле, ку та ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Пӗр-пӗр пост йӗркелеме каллех шухӑшламалла, шутламалла тата ытти те. Ӗҫӗ чӑннипех те нумай. Ӳкме пӗлесси вӑл пӗр япала-ха. Ӳкерчӗкӗн пахалӑхӗ ҫав тери ҫӳллӗ шайра тӑрать тата паянхи кун. Ҫавӑн пекех ҫырма пӗлесси те тени йывӑр мар тесе шутлаҫҫӗ пулӗ хӑш-пӗр телекуравҫӑсем. Сирӗн ахаль кӑна ҫырмалла мар, блог ертсе пыратӑр пулсассӑн хӑвӑр йӗркесемпе вулакана тыткӑнлама пӗлмелле тесе шутлатӑп. 2020 ҫулта пушшех те палӑртса хӑварас килет, чӑвашла блог ертсе пыракансем йышланчӗҫ. Ҫакӑншӑн манӑн чун кӑна савӑнать Алена. Апла пулсассӑн эпир те кунран-кун аталанатпӑр-ха, эпир те апла пулсассӑн чӑвашлӑх пирки, чӑваш тӗнчи пирки хамӑр халӑха, ытти халӑхсене пӗлтерме, паллаштарма пултаратпӑр. Мӗнех, пирӗн телекуравҫӑсен шухӑшсемпе те паллашар-ха, мӗн ҫыраҫҫӗ вӗсем, мӗн пӗлтереҫҫӗ ак. Галина Никитина ҫырать пирӗн пата. Паянхи пурнӑҫра блогерсем нумай тесе пӗлтерет вӑл. Тӗрлӗ сайтра ӗҫлеҫҫӗ вӗсем, ку савӑнтарать те. Вӗсем ҫӗнӗ текстсем, видеосем лартаҫҫӗ, вулама, пӑхма питӗ кӑсӑклӑ. Ытларах чухне Инстаграмра вӗсен ӗҫӗсемпе паллашатӑп, тет вӑл. Пурнӑҫри кӑсӑклӑ самантсем пирки вуласа пӗлетӗп. Ҫавӑн пекех эпӗ истори предметне юратаканскер, авалхи ятсем, пулӑмсем пирки час-часах видеосем пӑхма кӑмӑллатӑп. Чӑваш чӗлхине чунтан юратакансем тӑван чӗлхене упрасси пирки калаҫакансене те питӗ хисеплетӗп. Вӗсен ӗҫ-хӗлне сӑнаса тӑратӑп. Мана ытларах Доброхотовсен тесе ҫырса пӗлтерет вӑл. Сам дело Мария тесе палӑртнӑ. Ах, тата. Ольга Кваши, Руслан Сайфутдинов контенчӗсем килӗшеҫҫӗ. Питӗ мастур та хастар чӑвашсем. Паллах, хамӑн та блогер пулас килет. Ку тӗллеве пурнӑҫлас тесе час-часах хитре видео пуҫтарма пулӑшакан программа шыратӑп. Тупсанах эпӗ те блогер ӗҫне пуҫӑнасшӑн тесе палӑртнӑ. Мӗнле туллин хӑйӗн шухӑшне палӑртма пултарнӑ Галина. Ҫапла. Тав сӑмахӗ калатпӑр тата паллах та ӑнӑҫу сунатпӑр, малаллах каятпӑр. Алексей Пантелеймонов ҫырать пирӗн пата. Нумай блогер хӑйне илемлӗ мар тытать. Хӑш-пӗри, хам пӗлекенсем, блогра пӗр ҫын чипер те тӗрӗс пурӑнакан, пурнӑҫра вара хисеплеме йывӑр ҫын. Мана «Россия вперед» Ютубри канал килӗшет. Тӗрлӗ ҫӗршывсем пирки кӑтартса каласа паракан блогерсем унта. Инстаграмра экологи енӗпе ӗҫлекен блогерсене килӗштеретӗп тенӗ. Апла пулсассӑн Алексей унӑн шухӑшӗ тӑрӑх палӑртса калама пулать, ҫут ҫанталӑка ҫав тери хытӑ юратать. Ҫавӑн пекех Марина Матюшкина ҫырать пирӗн пата. Паянхи кун блогерсем нумайлансах пыраҫҫӗ. Ку шухӑша ӗнтӗ эпир хамӑр та каларӑмӑр, пирӗн телекуравсем те ҫаплах ҫыраҫҫӗ. Хам та вӗсен шутне кӗретӗп тесе палӑртать вӑл. Ман шутпа вӗсен пӗлтерӗшлӗ хальхи пурнӑҫра пӗчӗк мар тене вӑт ҫапла вӗҫленӗ хӑйӗн шухӑшне Марина. Мӗн ҫырать-ши пирӗн пата Валентина Селенина? Халех паллаштарар-ха. Пурне те ҫӗнӗ кун пуҫланнӑ ятпа саламлатӑп, тет Валентина. Сана та саламлатпӑр. Маша Алена салам тет. Тепӗр хутчен хӗрӳллӗ ӑшӑ салам вӗҫтеретпӗр. Хӑйсене блогер тесе калакан йышланчӗ. Уйрӑмах Инстаграмра асӑрхатӑм вӗсене. Эпӗ ытларах чӑвашла блог ертсе пыракансене кӑмӑллатӑп. Сӑмахран, Константин Доброхотов. Доброхотовӑн блогӗ. Чӑваш ТВ ятпа вӑл Инстаграмра. Тӑван халӑхшӑн питӗ усӑллӑ аккаунт. Тата мана кулинари рецепчӗсен блогне ертсе пыракансене асӑрхама ҫав тери кӑсӑклӑ. Тӗслӗхрен, Алена Тарасован аккаунчӗ «Мисс Винни-Пух» ятпа вӑл соцсетьре. Пӗҫерме юратнӑран пулас ку. Виҫҫӗмӗшӗ ачасене массаж тума, пӗчӗкскерсене аталантарма сӗнӳ паракан блогсене килӗштеретӗп. Массажист дядя Игорь текенни пур сӑмахран. Хамӑн пӗчӗк, пӗчӗк тӗпренчӗк пулнӑран унӑн блогне кашни кунах шӗкӗлчетӗп тет. Акӑ хӑйӗн чунне вырнаҫакан топ-виҫӗ блогерсене палӑртнӑ Валентина. Мӗнех малалла каятпӑр. Екатерина Ракчеева ҫырать пирӗн пата, унӑн шухӑшӗпе те паллашар-ха. Блогер ӗҫне малтан ӑнлансах кайман. Мӗн тума кирлӗ кашни хӑйӗн утӑмне кӑтартма тесе шутлаттӑм. Халь хамӑн шухӑша вара улӑштартӑм. Блогер ӗҫӗ ҫырӑнпа сехет тӑсӑлать. Блогер пулма пурте пултараймаҫҫӗ. Камера ҫине пӑхса калаҫма, хӑвӑн шухӑша ыттисем патне илсе ҫитерме ҫӑмӑл ӗҫ мар. Блогерсем маттур ҫынсем. Уйрӑмах чӑвашлӑхпа ҫыхӑннӑ блогсене юлашки вӑхӑтра пӑхатӑп. Вӗсем ыталанса, вӗсем нумайлансах пыни савӑнтарать тет вӑл. Сандр Элтияр, Константин Доброхотов, Вася Васин, Ольга Кваш, эпӗ час-часах сӑнакан блогерсем. Пӗтӗм блогерсене иртсе кайнӑ уяв ячӗпе интереслӗ контент тума хавхалану сунатӑп тенӗ вӑл. Катя тав сӑмахӗ калатпӑр, Василиса Калькина ҫырса хӑварнӑ комментарипе те паллаштаратпӑр. Салам, ман шутпа, кама мӗнле ӗҫ килӗшет, ҫавӑнпа чуна тултармалла. Блогерсем питӗ усӑллӑ япаласем каласа параҫҫӗ. Нихҫан пӗлмен япалана вӗсенчен пӗлме пулать тенӗ. Василиса, сирӗнпе килӗшмесӗр те майӗ ҫук тесе палӑртас килет. Мӗнех, кӗтетпӗр ытти телекуравсенчен те, вӗсем те хӑйсен шухӑшне палӑртаҫҫӗ пулӗ-ха. Кӗтетпӗр пурне те пурне те ВКонтакте сайтри наци телерадиокомпанийӗн ушкӑнӗнче кӗрсе тухсамӑр, хӑвӑр шухӑша хӑварсамӑр. Эпир вара яланхиллех ир-ирех хаваслӑ та илемлӗ юрӑпа хавхалантарма тӑрӑшатпӑр сире. Пурӑнатпӑр ҫӗр ҫинче эпир ҫилемлӗ ҫӗршывра. Пурӑнатпӑр ҫилемлӗ, ҫилемлӗ хулара. Эсӗ аслӑ ҫемье ҫамрӑк, эсӗ пӗчӗк ача. Эс телейлӗ, эс хисеплӗ, эс пурӑнатӑн чӑвашра, эс пурӑнатӑн чӑвашра. Аван-и тӑвансем, аван-и, кӑмӑл-туйӑмсене ҫухатман-и, йӑла-йӗркесене тытатӑр-и, чӑваш ятне упратӑр-и? Аван-и тӑвансем, аван-и, кӑмӑл-туйӑмсене ҫухатман-и, йӑла-йӗркесене тытатӑр-и, чӑваш ятне упратӑр-и? Тӳпере ҫире ҫиҫсессӗн, тус-тӑван пулсан ҫумра, юратса ҫеҫ пурӑн эсӗ, чун-чӗре юратура. Улӗсен хурланасси те пурпӗр усмавӑр пуҫа. Хӑҫан ҫын ҫунать чун хӗмӗ, Турӑ ҫеҫ пӗлет ӑна, Турӑ ҫеҫ пӗлет ӑна. Аван-и тӑвансем, аван-и, кӑмӑл-туйӑмсене ҫухатман-и, Мӗнех, хисеплӗ телекуравҫӑсем тепӗр хутченех пурне те пурне те хаваслӑ та савӑк ир сунатпӑр. Ҫапла, ҫапла, тӑванӑмӑрсем, эсир пурте пӗлетӗр ӗнтӗ, ҫитес вӑхӑтра чӑваш автономийӗ йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитет. Эпир ӑна шӑпах та ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче паллӑ тӑватпӑр. Ҫулсеренех ҫак автономи йӗркеленине Республика кунӗ тесе ирттеретпӗр эпир ҫак уява. Ҫавна май майпа усӑ курса ир пулсан кӑларӑм пуррипе эпир регионта пурӑнакан чӑвашсемпе ҫыхӑнас терӗмӗр. Пирӗн чӑвашсем иккен Раҫҫей Федерацийӗн тӗрлӗ регионӗсенче кӑна мар, вӗсем тӗнчен, ҫӗр планетӑн тӗрлӗ-тӗрлӗ ҫӗршывӗнче те вырнаҫнӑ. Сӑмахран, паян ир пулсан кӑларӑма Эстонири Таллинри чӑваш культурин пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Галина Валентиновна Рыбалка ҫыхӑнма кӑмӑл турӗ. Галина Валентиновна, сывлӑх сунатпӑр, ырӑ ир пултӑр, ҫывхарса ҫитекен уяв ячӗпе сире. Сире те пурте Чӑваш Ен, чӑвашсем питӗ пысӑк ирхи салам. Эпир ҫав тери хавас сирӗнпе халӗ тӳрӗ ҫыхӑнура пулнӑран ыйтса пӗлес килет, мӗнлерех пурӑнаҫҫӗ-ха Эстонире чӑвашсем? Ну, Эстонире лайӑхах пурӑнаҫҫӗ. Вот эпир пуҫтарнапӑр, чӑвашла калаҫапӑр, юрлапӑр, ташлапӑр. Вот. Кам мӗнле пурӑнать ӗнтӗ, кам ватӑ ватӑлать, кам пӗртик наоборот ачасем ӳсеҫҫӗ, мӑнуксем ӳсеҫҫӗ. Ҫав пек ӗнтӗ. Галина Валентиновна, каласа кӑтартӑр-ха хӑвӑр пурнӑҫ пирки. Мӗнле майпа эсир Эстони тӑрӑхне куҫса кайрӑр? Эсир вӗт-ха Чӑваш Енре ҫуралса ӳснӗ. Хӑвӑрпа тӗплӗн паллаштарӑр-ха. Ну, эпир, эпӗ шкулта Кузлавка, Кузлавка шкулӗнче вӗреннӗ вунӑ ҫул. Вара Владимире хула, хулана кайнӑ, институт пӗтернӗ унта. Вара кайнӑ кунта Таллина распределенипе. Вот. И вот уже ӗнтӗ 30, 30, 37 ҫул кунта пурӑнап. Кунта ман ачасем ҫуралнӑ, качча кайнӑ ӗнтӗ, мӑнуксем уже виҫҫӗ ман. Чӑваш чӗлхине манман-ха эсир, ҫакӑ пире питӗ савӑнтарать. Ҫапла. Ну, эпӗ, эпӗ чӑваш чӗлхи вӗренмен Кузлавкара. Ун чухне шкулсенче чӑваш чӗлхи пулман. Кунта ытларах калаҫма вӗреннӗ. Мӗнле маттур Тӗлӗнмелле эсир. ҫапла. Пӗлтерӗр-ха тӗплӗнрех вот Эстонири чӑвашсем пирки. Пухӑнатӑр тесе палӑртрӑр, юрлатӑр, ташлатӑр. Миҫен пухӑнатӑр-ха, час-часах пухӑнатӑр-и? Ну, эрнере пӗр раз пуҫтарнапӑр. Ну, пирӗн кашни ҫул ирттеретӗпӗр чӑваш поэзи кунӗ, чӑваш чӗлхи кунӗ, чӳклеме, кӗрсери, сурхури. Обществӑра пур фольклорный ансамбль «Палан». Вӑл кашни ҫул юрлать Таллин, Таллин уявӗ уявра аслӑ Таллин кунсем, этнофест, этноярмарка. Эстонири тӗрлӗ хуласене те каять, чӗнеҫ те. Пирӗн юрӑсем, костюмсем питӗ хитре те-ха. Пире чӗнеҫ те таҫта та уявсене. Вот. Вара пирӗн, пирӗн кунта пур арҫын, арҫын ача Александр Айдаров, вӑл, вӑл чӑваш, чӑваш поэт сӑмахсене кӗвӗ ҫырать. Вот халь он цикл, цикл турӗ юрӑсем. Хӑй юрлать, чӗлхине ҫул, ҫул хушши чӑваш чӗлхине вӗренчӗ. А хӑй кунтан. Ой, тӗлӗнмелле. Мӗнле... Питӗ хатӗр халь он ачи, ачи ҫуралнӑ. Данай, Данай ҫырчӗ. Данай. Вот. И вӗрентет, амӑшӗ вӗренет вырӑс чӗлхине, а хӑй вӗренет чӑваш чӗлхине ачине. Ну, маттурсем. Питӗ маттур ача. Ҫапла эсир маларах палӑртрӑр, сирӗн тум паянхи ир те пирӗнпе ҫыхӑнӑва тухнӑ. Тум та ҫав тери илемлӗ тесе палӑртас килет. Каласа кӑтартӑр-ха, Галина Валентиновна, миҫе ҫул хушши сирӗн пӗрлешӳ ӗҫлет? Эсир, эпӗ астӑвасса, яланах Республика кунне чӑваша ҫул тытаттӑрччӗ. Ну, кашни ҫул, кашни ҫул килеп. Хам эпӗ вунпӗр ҫул ертӳҫи, ертӳҫи ӗнтӗ чӑваш культури ушкӑнӑн. А, а ҫак ҫулта пирӗн общество 30 ҫул тултарать. Пысӑк уяв тӑватпӑр ноябрь уйӑхӗнче. Так то чӑвашсем кам Эстонине килесшӗн, Таллина, ноябрь уйӑхӗнче килӗр, пирӗн пата ява килӗр. Хаваспах. Тавах чӗннӗшӗн, йыхравланӑшӑн. Вот Александр Айдаров пирки пӗлтертӗр эсир. Тата хастаррисем пирки каласа кӑтартӑр-ха. Вот сирӗн пӗрлешӳре хастар пайташсем пирки. Пирӗн питӗ нумаях мар ӗнтӗ пулчӗ ватӑсем, ваттисем. Но Лиза Логинова ҫӳрет, пирӗн пата Валентина, Валентина Покоста ҫӳрет. Ну, а ваттисем ӗнтӗ юрӑсем та юрлаҫ до сих пор. Вот. Питӗ лайӑх, вӗсем питӗ Осене чӗннӗшӗн вот уявсене питӗ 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 савӑнатӑр, савӑнаҫҫӗ. Савӑнаҫҫӗ. Вот чӑваш чӗлхине пӗтмес, пӗтмес, пуҫтарнапӑр, чӑвашла калаҫапӑр тесе ҫампа вӗсене питӗ юратса илеҫ Галина Валентиновна, эсир ҫав тери пархатарлӑ ӗҫ туса пыратӑр. Тилхепе сирӗн алӑра ӑна ҫирӗп тытмалла пултӑрччӗ тесе калас килет пирӗн. Эсир пӗлетӗр ӗнтӗ, ҫитес кунсенче тӗплӗнрех калас пулсассӑн ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Чӑваш автономийӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул. Ҫакӑн пек юбилейпа пӗр ӗмӗр тултарнӑ ятпа Чӑваш Республикине мӗнлерех сӑмахсемпе саламласшӑн-ши эсир? Ну, конечно, конечно, питӗ, питӗ, питӗ кӗтеттӗмӗрччӗ ҫӗр ҫула ӗнтӗ. Килесшӗнччӗ, халь килейместпӗр ӗнтӗ июня месяцра. Но августра эп килес килесшӗн. Илтрӗм вун виҫҫӗ, вун тӑваттӑмӗш, вун пиллӗкмӗш числара уяв пулать. Эпӗ килетӗп. И туссене, тӑвансене, мӗнпур чӑвашсене чӑваш автономийӗн ҫӗр ҫӳрепе чун-чӗререн саламлатӑп. Пурне те ырлӑх, сывлӑх, телей пултӑр, ӑнӑҫу, юрату сунатӑп. И калашӑн ҫавӑн пек сӑмахсене. Юрӑ пур вӑл, Алена Силпи эпӗ илтнӗ юрлать. Ытарми тӑван ен чӑваш енӗ. Пырсанах савать ман чӗре, эсӗ манӑн шӑпа, ҫут телейӗм, пин ҫӗршыв хушшинче эс пӗрре. Ҫавӑн пек пуртӑ пӗр ҫӗр, пин ҫӗршыв хушшинче Чӑваш Ен вӑл пӗрре ҫеҫ ман. Кунта мана пӗрре сыхраҫ. Эсир мӗн мӗнле сире хаклӑрах Чӑваш Ен вӑл или Эстония тесе? Каларӑм, конечно, Чӑваш Ен. Эп унта ҫуралнӑ, ӳснӗ. Ман анне атте кунта выртать. Ун чухне пурӑннӑччӗ. Ҫын пек чӗрере пӗрмай усӑм чӗрере Чӑваш Ен вӑл хӑйӗн мӗнле калас, хӑйӗн тӗл пур. Вот. А Эстония вӑл Эстония, хотя унта ӗнтӗ 37 ҫул пурӑнап, ачасем кунта, но чӗрере ытларах Чӑваш Ен. Галина Валентиновна, эпир сирӗн хуравран ҫирӗплетсе калама пултаратпӑр. Эсир тунсӑхласа ҫитнӗ ҫапла вӗт. Питӗ-питӗ кӗтетпӗр сире. Чӑваш Енре Эстони ҫӗршывӗпе Чӑваш Ен хушшинчи туслӑх кӗперӗ ҫирӗп пултӑр тесе калатпӑр сире. Пирӗнпе ҫыхӑнӑва тухнӑшӑн тав сӑмахӗ калатпӑр. Эстонире, уйрӑмах Таллинри чӑвашсене хӗрӳллӗ ӑшӑ салам пиртен. Ҫапла чӑннипех те кӗтетпӗр хӑнара, паллах, ҫитсемӗр пирӗн э, тӑван ҫӗршыва, савнӑ Чӑваш Республикине. Чӑваш чӗлхи пирки, чӑваш халӑхӗ пирки сӑмаха пуҫартӑмӑр та Галина Валентиновна сире тав туса эфира илемлӗ юрӑ васкататпӑр. Чӑн асамлӑ юрату, Инҫеремӗр санӑн хӑвату. Пӑлхантаратӑн, савӑнтаратӑн, Туйӑмпа илемлӗ сӑвату. Пӑлхантаратӑн, савӑнтаратӑн, Туйӑмпа илемлӗ сӑвату. Чӑн та мӑнаҫлӑ эс, Ҫут тӗнчере кам сана пӗлмест. Юратусӑр ҫӗр ҫинче пурӑнаймӗҫ чӗр чунсем, Юратусӑр пурнӑҫ та кичем. Юратусӑр ҫӗр ҫинче пурӑнаймӗҫ этемсем, Юрату апла сире сӗнем. Ҫавӑратӑн хӑв енне, ҫитерен савса венчет патне. Пурӑнӑҫ памашкӑн йӑха тӑсмашкӑн пил паратӑн пӗтӗм чунсене. Пурӑнӑҫ памашкӑн йӑха тӑсмашкӑн пил паратӑн пӗтӗм чунсене. Чӑн та мӑнаҫлӑ эс, ҫут тӗнчере кам сана пӗлмест. Юратусӑр ҫӗр ҫинче пурӑнаймӗҫ чӗр чунсем, юратусӑр пурнӑҫ та кичем. Юратусӑр ҫӗр ҫинче пурӑнаймӗҫ этемсем, юрату апла сире сӗнем. Вилӗмсӗр сан ыр яту, пурнӑҫ чунӗ эсӗ юрату. Чӑн тараватлӑ мӑшӑр ҫунатлӑ ӑсупа сан ӳстер хӑвату. Чӑн тараватлӑ мӑшӑр ҫунатлӑ ӑсупа сан ӳстер хӑвату. Чӑн та мӑнаҫлӑ эс, ҫут тӗнчере кам сана пӗлмест. Юратусӑр ҫӗр ҫинче пурӑнаймӗҫ чӗр чунсем, юратусӑр пурнӑҫ та кичем. Юратусӑр ҫӗр ҫинче пурӑнаймӗҫ этемсем, юрату апла сире сӗнем. Алена Алексеева та юратусӑр ҫӗр ҫинче никам та пурӑнайманнине ҫирӗплетрӗ. Ҫапла юрату вӑл тӗрлӗ енлӗ пулать эпир ӑна пӗлетпӗр. Юратнӑ ӗҫ патне, юратнӑ ҫын патне е тата ытти те ытти те. Паянхи кун та эпир хӑш-пӗр ҫынсен юратнӑ ӗҫӗ пирки, блогерсен ӗҫӗ пирки калаҫатпӑр. Ҫавна май хисеплӗ телекуравҫӑсем сирӗн шухӑшсемпе малаллах паллаштарас килет. Ҫапла ак Екатерина Мурайкина ҫырать пирӗн пата. Апла пулсассӑн паллашӑр-ха ҫак пике шухӑшӗпе. Ырӑ ир. Блогерсене вӗсен уявӗпе, ертсе кайнӑ уявӗпе саламлатӑп, ҫутӑ малашлӑх, ӑнӑҫу, ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ идейӑсем сунатӑп тенӗ вӑл. Эпӗ блогерсене питӗ лайӑх йышӑнатӑп. Ман шутпа, ҫакӑн пек ҫынсем пире кирлӗ. Хӑш-пӗр блогерсем шӳтлӗ видеосем кӑлараҫҫӗ, теприсем э, кулинари рубрикине ертсе пыраҫҫӗ, теприсем тӗрлӗ интереслӗ фактсем пирки пӗлтереҫҫӗ тата ытти те. Паллах, эпир вӗсене пӑхса ҫӗнӗлӗхсене, лайфхаксене вӗренетпӗр. Ман хамӑн блогер пулас шухӑш пулнӑ, анчах та вӑл питӗ кӑткӑс ӗҫ. Унта яланах ҫӗнӗ информаци, хальхи сӑмахпа каласан контент яланах ҫӗнетсе тӑмалла. Ку вара кӑткӑс ӗҫ. Хальхи вӑхӑтра хамӑр чӑваш блогерӗсем тӑван чӗлхене аталантараҫҫӗ, ытларах чӑвашла ӳкерме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫакӑ вара мана питӗ савӑнтарать. Пурне те ӑнӑҫлӑ кун сунатӑп тесе палӑртнӑ. Екатерина, сире те ӑнӑҫлӑ, телейлӗ кун сунатпӑр, малаллах каятпӑр. Светлана Яковлева та хӑйӗн шухӑшне туллин ҫырса хӑварнӑ. Ман шутпа блогер ӗҫӗ хальхи вӑхӑтра чи ҫамрӑкки тата кашни кун хӑйӗн ытамне йыхравлакан ӗҫ. Ҫамрӑк ӑру блогер ӗҫӗпе интересленет, аслисем вӗсене ӑнлансах каймаҫҫӗ. Эпӗ хама блогерсен йышӗнче курмастӑп. Шкулта ӗҫленӗ май ҫакна ҫеҫ калама пултаратӑп. Ачасене пиллӗкмӗш класа вӗренекенсемпе ҫак темӑпа калаҫу ирттернӗччӗ эпӗ. Ҫак ӗҫ хӑшӗ-пӗрисене питӗ килӗшет иккен. Блогерсене вӗсем интереслӗ ҫынсен йышне кӗртеҫҫӗ. Вӗсене блогерсен миллионла подписчик пулни ҫав тери тӗлӗнтерет. Ку сӑлтава шута илсе эпӗ ҫакна каласшӑн. Блогерсен хӑйсен ӗҫӗнче ҫынсене ырӑ тумалли ӗҫӗсем ҫав тери нумай. Вӗсен ҫынсене ырӑ тума хистемелле, вырӑнлӑ совет памалла, япӑххине пӗрре те вӗрентмелле мар. Мӗншӗн тесен ҫамрӑк ӑру вӗсем ҫине пӑхса тӗслӗх илме те пултарать, япӑххине лайӑххинчен пӑтраштарма та пултарать. Ҫакӑнтанах ачасене асӑрхамалла. Шел пулин те хальлӗхе блогерсем блогерсем пурте маттур тесе калаймастӑп тенӗ. Ҫивӗч хӑйӗн шухӑшӗ Светланӑн. Ҫапла чӑннипех те вот хамӑн та пӗлтерес килет. Паллах, ытларах чухне блогерсем вӗсем савӑнӑҫ пире парнелеҫҫӗ, интереслӗ самантсене кӑтартаҫҫӗ тата ытти те. Анчах та шел пулин те хӑш-пӗр блогер чӑн пурнӑҫпа ҫак интернетри пурнӑҫа уйӑрма та пӗлмест. Ҫавна пулах тӗрлӗ йышши, тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ пулса иртет хӑш чухне пит ырри патне те илсе ҫитермест ку. Ҫавӑнпа та пурне те ыйтса каласшӑн блогер-и эсир, блогер мар-и, пурпӗрех. Айтӑр-ха хам ҫак пурнӑҫа, чӑн пурнӑҫа туллин ирттерер. Интернетри пурнӑҫ вӑл пурпӗрех чӑн пурнӑҫ мар. Паллах, ҫынсем пире кураҫҫӗ, кӑтартатпӑр, эпир те куратпӑр темелле. Анчах та пурпӗрех ҫынпа куҫа-куҫӑн курӑнни, ҫапла калаҫни, ман шутпа, вӑл пӗрре те интернетри калаҫӑва тӑмасть те, танлаштарма та пулмасть. Ҫапла, паянхи кун хаклавӗпе виҫес пулсассӑн, ман шутпа, блогерсен ӗҫне ҫав тери сапаласа яраҫҫӗ. Ҫак ята, ман шутпа, кашни ҫын тивӗҫеймест. Хӑйсене пӗлетӗн Алена, икҫӗр ҫын ҫырӑннӑ аккаунт ертӳҫисем те блогер тесе шутлама пултараҫҫӗ. Эпӗ пӗрре те ҫакӑнпа килӗшместӗп. Мӗншӗн тесессӗн блогерӑн унӑн ӗҫлемелле те ӗҫлемелле. Пӗр ӗҫре ӗҫлесе тата блог ертсе пырасси, ман шутпа вӑл мӗльюншар ҫырӑнакана тупассипе тӗл килмест тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа та тарӑхтарать те ҫакӑ. Эпӗ блогер теҫҫӗ хӑйсем. Уйӑхне пӗрре мӗнле икерчӗ пӗҫермеллине вӗрентеҫҫӗ. Ҫакӑн пеккисем те питӗ нумай. Акӑ, сӑмахран, такам манӑн ята та асӑннӑччӗ, килӗшет тесе. Эпӗ хама вара пӗрре те блогер тесе шутламастӑп. Мӗншӗн тесессӗн контента тытса пырас тесессӗн вӑхӑт та, пӗлӳ те питӗ кирлӗ. Паянхи кун таргетинг майӗпе ҫав тери нумай пӗлӳ илмелле. Ҫак пӗлӳве илес тесессӗн ҫав тери нумай укҫа тӑкакламалла тесе ҫирӗплетес килет. Ҫавӑнпа та вот тарӑхтарать ҫак ӗҫ. Хӑш-пӗр телекуравсем пире пӑхса тӗлӗнеҫҫӗ пулӗ. Мӗнле сӑмахсем вӗсем калаҫҫӗ паян? Блогер, контент, халӗ таргетинг терӗн, хайп. Чӑннипех те ҫак сӑмахсем сӑмахсен йышӗ те ӳссех пырать. Пач урӑхла сӑмахпа калаҫма пуҫларӑмӑр, сӑмахсемпе калаҫма пуҫларӑмӑр эпир. Чӑннипех те ак хайп тенӗрен мӗн чухлӗ блогер ҫак хайпшӑн тем тума та хатӗр. Ҫапла тата эпӗ сӑнатӑп та Чӑваш Енрисем те Мускав, Раҫҫей шайӗнчи блогерсенчен кая юласшӑн мар, тем те шутласа кӑлараҫҫӗ, тем те тӑваҫҫӗ. Вот кун пек лӑпӑр-лапӑр япала мана килӗшмест. Вот сӑмахран, пӗр ҫемье Вӗсем ҫынсен умне ҫак ҫемье арканнӑ тесе кӑлараҫҫӗ. Хӑйсем вара туслӑ пӗр-пӗрне юратса пурӑнаҫҫӗ тейӗпӗр. Мӗн тума илемсӗррине кӑтартмалла ҫынна? Вӑт ҫакна эпӗ ӑнланаймастӑп тата Светлана Яковлева ҫырса хӑварнӑ комментарипе шухӑшпа питӗ килӗшетӗп тесе калас килет. Ну, блогерсен ӗҫӗ вӑл ӗнтӗ палӑртрӑмӑр, вӑл чӑннипех те чӑн малтанах ӗҫ. Ӗҫшӗн вара эпир ӗҫ укҫи илетпӗр. Ҫавӑнпа та шӑпах ӗнтӗ ҫапларах мыскарасем туса кӑтартнипех блогерсем те хӑйсен ӗҫ укҫине ӗҫлесе илеҫҫӗ. Апла пулсассӑн кошелёкӗсене хулӑмлатаҫҫӗ тесе палӑртмалла. Ҫапла, Алена, эсӗ ҫӗнӗ сӑмахсем пирки калаҫрӑн. Ҫӗнӗ сӑмахсем те блогер профессийӗпе, блогер ӗҫӗ-хӗлӗпе питӗ тачӑ ҫыхӑнса тӑраҫҫӗ тесе калас килет. Ҫавӑнпа та тепӗр хутчен эпир блогерсене иртсе кайнӑ професси уявӗ ячӗпе саламлатпӑр. Ҫакӑ вӑл анлӑ сарӑлнӑ уяв тесе палӑртас килет. Паянхи кун, сӑмахран, интернет тетелӗ кӑна мар, тӗрлӗ телевидени те блогерсене ҫав тери пысӑк шая хурать тесе палӑртас килет. Сӑмахран, Чӑваш наци телевиденийӗнче те блогерсен тупӑшӑвӗ ятлӑ кашни эрнерех ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ тупӑшу иртет, кӑларӑм иртет. Ҫакна сӑнама питӗ-питӗ кӑмӑллӑ. Акӑ маларах асӑннӑ Доброхотовсен ҫемйи ҫакӑнта хутшӑннӑччӗ. Унсӑр пуҫне пирӗн ӗҫтеш Вася Васин Иванов та хӑйне блогерсен тупӑшӑвӗнче тӗрӗслеме пултарчӗ. Вӑт кунта урса кайса ҫак пӗр-пӗр ҫыншӑн тӑрӑшса ӑна ҫӗнтерӳҫӗ пиллесе пӑхса ларатӑн. Хӑйне майлӑ, азартлӑ кӑларӑм тесе палӑртас килет. Ҫапла мӗнех саламлатпӑр блогерсене, ӑшӑ салам вӗҫтеретпӗр пирӗн студинчен. Юлташсем, пурне те пурне те ӑнӑҫлӑ кун сунатпӑр. Тухӑҫлӑ пултӑр вӑл. Ҫапла пултӑрччӗ. Блогерсем пирки калаҫрӑмӑр пулсассӑн, пӗтӗмлетӗве те ҫакнашкал тӑвар. Блогерсем кӑна мар, интернет тетелӗнче паянхи кун кашни ҫын уҫҫӑн кӗрсе уҫҫӑн тухма пултарать хӑйӗн вӑхӑтне, хӑйӗн пушӑ вӑхӑтне, хӑйӗн кашни самантне интернетра ирттерме пултарать. Ҫавна май эсир кашни кунсерен ир пулсан кӑларӑма вӑхӑтра пӑхаймастӑр пулсассӑн та интернет тетелне кӗрсе Вӑт ятарлӑ датӑна, ятарлӑ куна ҫырса ир пулсан кӑларӑма курса киленме пултаратӑр. Апла пулсассӑн эсир пирӗнпе интернет уҫлӑхӗ пуртан тата та ҫывӑхрах пулма пултаратӑр. Тав сӑмахӗ калатпӑр эсир хастар пулнӑшӑн, хӑвӑр шухӑшӑрсене ҫырса хӑварнӑшӑн уяв ячӗпе саламлатпӑр та ир пулсан кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Сирӗнпе пӗрле эпир, Алена Арсентьева тата Мария Самделова. Туссем, тепӗр хутчен пурне те ӑнӑҫлӑ та тухӑҫлӑ кун. Кун кӑна мар, эрни те сире савӑнтарсах тӑтӑр, кашни кунах телей кӳтӗр. Чипер юлар! Эх, Вова! Хыҫран ан ҫут эс тивӗҫ мар, Чуну сан пӑрлӑ кирлӗ мар. Эс пур-и, ҫук-и пурпӗрех, Курас килмест сана текех. Юратрӑм, кӗтрӗм эп пайтах, Чуна ҫунтартӑм саншӑнах. Чӗр ултава сисмесӗрех Санпа ҫӳрерӗм ҫӗрӗпе. Тахҫан юратнӑ эп сана, Эс улталарӑн-ҫке мана. Эс ман пата килмерӗн тек, Тарса пытантӑн таркӑн пек. Тахҫан юратнӑ эп, Эс улталарӑн-ҫке. Эс ман пата килмерӗн тек, Тарса пытантӑн таркӑн пек. Сана тӗл пултӑм та паян, Чӗркуҫленсе халь йӑлӑнан. Салху чунра тен ырату, Манран ыйтатӑн юрату. Тахҫан юратнӑ эп сана, Эс улталарӑн-ҫке мана. Эс ман пата килмерӗн тек, Тарса пытантӑн таркӑн пек. Тахҫан юратнӑ эп, Эс улталарӑн-ҫке. Эс ман пата килмерӗн тек, Тарса пытантӑн. Эх, маттурсем, молодцы! Кая эс юлтӑн, тусӑм ҫук, Чавса ав ҫывӑх ҫыртма ҫук. Чунусан чул вӑл.